Mwana mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa wa matukũ 28 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2022, watinda ata? Nĩtawa Steven Mwema, karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kana maũvoo ma ũsakũani 2022 mwendonĩ wa saa 1:30. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kameme ka mavisa kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe, kũũtanĩthya, kũũsomethya na kũũmanyĩthya. No tweet at Mũtongoi TV KE, Director Mwema ũtũmĩte hashtag ũsakũani 2022. Twamba ũkunĩkĩla amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto na Raila Odinga measya nĩmeteele ũtwi wa koti. Nũũ mũsindi? Ĩkoani ya nũũ mũsumbĩ yĩ kotinĩ, koti wĩ na mũvaka matukũ 5 mwai tũendete kumya ũtwi ĩkũmbĩ ya siasa. IEBC na ene nthĩ kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa ũnĩ isionĩ ila ũsakũani ũnakũĩĩw'e. Na mũtwai wa bodaboda Kitui, Benjamin Mulandi, nũnasindie kĩvĩla kya ũMCA. Ndanaĩ na kyama na ndanaĩ na ilovia. Vilingi wa maũvoo. Karibu mwana mũsyaĩĩsya ngũnengelelye maũvoo. Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto easya kana mĩtelemanganĩo na kũnengane ivaki kũinatuma ene nthĩ melelũka na kũkũnĩa Azimio One Kenya kula. Aineenea ĩkoani ya kũleana na kũsakũwa kwake ĩla yĩ kotinĩ wĩ ũtonyi wa Supreme, Ruto easya kana kũtelemangw'a na kũnengane ivaki o ĩngĩ kũituma koti ũũ umya ũtwi ũte mwaĩlu. Caleb Kyalo Mũtũnga nũkũtũvingũĩa maũvoo. Kanisanĩ wa Catholic wa King's Cathedral kũya kaunti ya Bungoma, Mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Samoei Ruto na ndongoi sya Kenya Kwanza mevo Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula katĩ wa ndongoi ingĩ, makĩvulana na athaithi kwondũ wa ũthaithi wa wakyumwa. Ũneeninĩ wake, William Ruto akĩtũngĩa ene nthĩ mũvea kwa kũlũmĩlya mũuo ĩtina wa ũsakũani. We are a mature democracy that we can vote and go back to work the next day. That is the new standard of our democracy. And we are proud of it as the people of Kenya. Collectively, we are proud of it. And I want to ask all of us, and especially our competitors, let us maintain that new standard, even as we wait for the decision of the court. Ruto o ĩngĩ nĩwakatha wĩa wa mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, Wafula Chebukati, akĩweta ta ũnambatisye ndeve ya ũthũkũmi kwa athũkũmi ma silikalĩ, na vala wamũkatha kwondũ wa kũũngama na ũw'o na kũlea ĩvaki, vamwe na kũia thayũ wake mũisyonĩ kwa kũlea kũtangaasa mawendi ma amwe, ĩndĩ athũkũma kwĩanana na mĩao ya katiba ka Kenya. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Musalia Mudavadi. Yale mambo Chebukati amepitia, ile hongo ameahidiwa, ile vitisho amepatiwa na amekataa na akasimama imara, Chebukati ameweka kiwango mpya ya wafanyikazi wote wa serikali katika taifa letu la Kenya. Can we dedicate also a moment of reflection and prayer for a son who has been born in this part of the world called Chebukati? If there is one man who has stood firmly, committed himself to the truth, walked the path of righteousness to make sure that this country does not go to the dogs, is one Chebukati with some of his team members. Kavindanĩ kau nake mũnini wa Ruto, Rigathi Gachagua, nĩwamwenda mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Karanja Kibicho amanye kana vai ũndũ ũsiĩĩa Moses Masika Wetangula ndasakũwa ta spika wa mbunge nene ya Kenya, o na kũtw'ĩka nĩ mũsakũe ta seneta, akĩweta kana kĩ-mĩao vai ũndũ Wetangula ũsiĩĩwa kũtw'ĩka spika. Rigathi nĩwamũweta Kibicho ta wĩthĩĩtwe ndatũmwa nĩ silikalĩ kya mbee kũĩkĩĩthya kana Ruto ndakasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ, ĩndĩ kĩu nĩkĩnaemelile, na yu ĩ savalĩnĩ ya kũĩkĩĩthya kana Moses Masika Wetangula ndosa kĩvĩla kya ũspika wa mbunge nene ya nthĩ ĩno ya Kenya. Huyu PS wa Interior ambaye anaondoka pamoja na Uhuru Kenyatta anaitwa Karanja Kibicho. For 4.5 years ulipanga njama ya kumsimamisha William Ruto. Ukatumia ma county commissioner, ma chiefs, polisi na kila mtu. Mwishowe, William Ruto amechaguliwa kuwa rais wa Kenya. Sasa umeanza njama ingine ati ya kusimamisha Moses Wetangula asikuwe speaker wa National Assembly. Ati unasimamisha ile gazettement ya senators, unamwambia government printer. I want to tell you, Karanja Kibicho, the gazettement of the senators is inconsequential in matters of electing the Speaker of the National Assembly. Kavindanĩ kau nake Moses Masika Wetangula nĩwakatha ĩseso ĩla ĩnavĩtie ya ũkũni wa kura na kũkumya Akenya kwa kwonany'a ũũmwe na kwenda kĩĩ kĩendeeye kavindanĩ kaa ĩkoani ya kũleana na ũsakũani ũũ yĩ mokonĩ ma koti mũnene wa vaa Kenya kana wendew'a Supreme Court. We stood together as one, spoke as one, voted as one, and made a clear, loud statement that the doomsday conspirators will get nowhere. We are now waiting for the apex court to make its decision, and as law-abiding citizens, we leave it to the court to make their decision. Ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ ũũ, Mũsumbĩ Mũnyuve Ruto nĩwatongoesya ndongoi ii mũsyĩnĩ wa Bungoma kũtũngĩa ekali ma kaunti ĩĩ mũvea kwondũ wa ũmũsakũa. Tumepiga kura kwa amani, si ni kweli? Nawashukuru sana, mlitupatia kura ya MCA, mkatupatia kura ya wabunge, mkatupatia kura ya Papa wa Roma, mkatupatia kura ya Makelo Lusaka awe gavana wetu, ndio huyu. Si ni kweli jameni? Alafu mkapatia kura hustler. Sasa nyinyi watu wa Bungoma, nyinyi mnajua huyu hustler sasa ni rais? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũndũ wa ngewa ĩsu. Twĩsonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya ngwatanĩo kya Azimio One Kenya, Raila Odinga nĩwonany'a mũĩkĩĩo kana ũw'o nũũmanyĩka nthĩnĩ wa ĩkoani ĩla yĩkĩtwe iko nĩ ngwatanĩo ĩ kotinĩ wa Supreme. Aineenea kũya AIC ngalĩko sya Kibra, Raila Odinga easya kana ena ũw'o na ũĩkĩĩthyo kana nũnasindie ũsakũaninĩ mũvĩtu, ĩndĩ kethĩwa koti ũũ wĩna ũtonyi ũkaĩkĩĩthya kana nũnasindiwe kwa ũw'o, aketĩkĩla na kũsyoka mũsyĩ. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka nĩwaendee kũua ngewa ĩsu na nũkwĩthĩwa aitũnengeleelya ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa o twende na maũvoo ma ũsakũani 2022. Tũsonge na mbee mũthenyanĩ wa ũnĩ, isio ila ũsakũani woo ũnasongetw'e mbee nũũtwaĩw'a. Kũya Kitui Rural, ũsakũani ũnasongiwe mbee ĩtina wa mathangũ ma kĩlio mbunge kĩĩ kũkwanw'a na ma kĩlio mbunge kya West Pokot. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yasya kana nĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũtwaĩsya ũsakũani ũũ, ene nthĩ mayasya kana o namo nĩmeyũmbanĩtye. Eka ngũnengeleelye ngewa ĩngĩ kĩvathũkany'o nĩtũkĩte vu kwa Lina, o tũisisya ĩũlũ wa makoani ala maendee kũmbanw'a kũya nthĩnĩ wa nzama kana nthĩnĩ wa koti wĩna ũtonyi wa Supreme. Na ĩndĩ nĩ kana kavindanĩ kau, memba wa nzama nene ya Azimio, Raphael Tuju, nĩwaleana na ũneeni wa mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, Wafula Chebukati, ũla ũnamũkonanisye na kwĩthĩwa anamũtataa wĩsethĩa nĩwavĩndũa maũsũngĩo ma ũsakũani wa ũsumbĩ. Tuju eĩa Chebukati kethĩwa ũneeni ũsu nĩ wa w'o, aumĩlye ũkũsĩ. Ĩtina wa mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC Wafula Chebukati kũmũkonany'a na maũndũ amwe ma wangangany'a ũsakũaninĩ ũũ, ũmwe wa amemba ma nzama nene ya Azimio, Raphael Tuju, yu ũ Tuju nĩweeyumĩlya ũmũnthĩ nake kwalany'a maũndũ meũ. I like to start by admitting that I was at Bomas of Kenya several times, and the meeting which they say took place at 3 o'clock, I like to correct them a little bit. They are suffering from a bit of selective amnesia. It was at 4 a.m. The issue I'd brought up with him was that I'd received intelligence from one of the IEBC officials who complained that some Form 34A were being brought down and they were being replaced by other Form 34A. He was not able to know exactly the location from which this was happening, but he brought it to me once, first time, and I reported this to the DCI, who dispatched officers to have an interview with this person. Tuju nĩwaweta kana nde kĩndũ kũvitha, aiweta kana ta watatie ũvikĩa Chebukati na kũmũelesya ve na maũndũ mathũku maendee, ĩndĩ Chebukati alea ũmwĩthukĩĩsya. I tried several times to access the chairman, and actually a day passed. And the following morning when I came and I insisted I was going to see him, he had issued instructions to a senior police officer by the name Samuel Arap Kimeu, who actually physically blocked me from trying to get into IEBC proceedings at Bomas of Kenya that day. I happen to have known the back door, and I used a little bit of my public relations with the officers at the back, and I managed to get in. Then, again, the officers of Mr. Chebukati refused to see me, saying that he was very busy. He was receiving reports from returning officers, and therefore I could not go in. I was further concerned by the fact that by that time, Chebukati had made a ruling that all the returning officers from the counties must report to him first before the verification, the papers are verified on the floor of the hall. I had concerns about that because he was himself closed in that room with Mr. Molu and Mr. Marjan, and therefore it was obvious to me that something opaque was taking place. Tuju nĩwaweta ĩngĩ Chebukati awalasimĩthisye maovisa ma volisi ala mamũsiĩĩaa kũlika Bomas of Kenya nĩ kenda kũmanya nĩ kyaũ kĩũvithwa, ĩndĩ esa ũlika na Chebukati awetaweta ũkwatene na ndamba ũmwona kwa oyu. I did insist that nobody was going to stop me from getting into that office. I'm a Kenyan citizen, and I'm not trying to do anything wrong. So I told his own security people that I also have security, and you'll have to shoot me to stop me from getting in. He has made claims of what I said when 10 of us were in that room. All the commissioners were in that room, and Mr. Amos Wako was in that room, and another lawyer, I don't know his name, Mbonduo, whoever he is. So there were 10 of us in that room. For him to claim that I made some offers to him in front of those 10 is a taradiddle. Nĩwaweta kana Chebukati ena komishena Ngulie na makomishena angĩ nĩmookie kwake mayenda maneenany'e nake. Kwoou eyumĩlya atavya Akenya we ookĩte Karen kwake kũmũtavya ata, na ketha nũkũleana na kĩĩ, we nũkwĩtha ainengana kamera syake sya kĩmbithĩ sya mũsyĩ kwake Karen kwonany'a Chebukati kana aĩ kwake ayenda maneenany'e, na kyu nĩkyo ũkwenda eyumĩlye na aitavya Akenya kyo kyaĩ kyaũ wendaa ũmũtavya. I want Mr. Chebukati to explain to me and to explain to Kenyans when he came to a secret location to meet with me and what was that discussion about. At least he's talked about where 10 were. What was the discussion when he came to a secret location to see me in Karen? Number two, I want Mr. Gulie, or Professor Gulie, and Mr. Molu to explain what they came to do in my house. What was that discussion about? And the drift of that discussion was more of auctioneers rather than commissioners. I want them to say they never came to my house. I will make the CCTV cameras available at my house so that those can be investigated by the DCI. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Maũndũ mendee kwĩtha mailye ũu mwendwa mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ Supreme Court kana koti wĩna ũtonyi wĩna mũvaka matukũ 5 mweinĩ ũsu twendete nĩ kenda umye ũtwi. Twĩsonga na mbee, Wafula Chebukati matukũ 15 mweinĩ ũũ nũnatangasie Doctor William Ruto tawe mũsumbĩ mũsakũe. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka nĩmanealanile masũngĩo aa mayasya kana ĩseso ya ũsakũani ndĩnaĩ na ũw'o, ũtheu na umĩlu. Ngwatanĩo ii vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmanaendie kotinĩ wĩ na ũtonyi wa Supreme kũleana na maũsũngĩo ma ũsakũani wa ũsumbĩ. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, IEBC na mwene kĩvĩla wayo na ala manawetetwe makoaninĩ aa nĩmanaumisye maũsũngĩo moo kwa mokũlyo ala manaandĩkĩthĩtw'e kotinĩ. Koti ĩĩ yĩ na ũtonyi na mũvaka matukũ 5 ma mwei ũũ tũendete kumya ũtwi wa mũthya. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye ngewa ĩno. Kĩĩ kĩ kyumwa kĩmwe kĩnene vyũ mbatũkanunĩ sya Supreme Court kuma mwakanĩ wa 2017, ĩkoaninĩ yĩngĩ ya kũleana na maũsũngĩo ma ũnyuvani wa kwambĩlĩlya makoani nyanya ma kũleana na ũsindi wa ũsumbĩ wa Doctor William Ruto ũnyuvaninĩ ũũ mũnene nĩmaneekĩiwe iko Supreme Court yĩ nene ĩtongoew'e nĩ mũsindani wa Ruto wa vakuvĩ Raila Odinga. Ĩkoaninĩ ya Raila enda Supreme Court yĩkyetheka maũsũngĩo ala Chebukati watangaasie na kula iitalwa ĩngĩ na kũmũtangaasa we na Karua ta mo asindi. Mboya ĩngĩ ya Raila enda koti yumye ũtw'ĩo wa kana Ruto ndaneevĩtya ũtalo wa kula wa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 na kula ĩngĩ ĩmwe ĩũlũ, na kwoou ti mũsumbĩ mũsakũe, na o na kana ũnyuvani ũũ no ũsyokewe. Eweta makomishona ana nzamanĩ nĩmaleanĩte na maũsũngĩo ma mũthya ala Chebukati watangaasie mũsinginĩ ya kwĩthĩwa mbee vaĩ na movalũku maingĩ tũmasinĩ twa kũkũnĩthya kula twa KIEMS kits, servers sya IEBC kwĩthĩwa syalikĩlĩĩlwe, forms 34A kuma isesenĩ sya kũkũnĩa kula, eweta syaĩ na maũsũngĩo kĩvathũkany'o na ala maĩ nthĩnĩ wa form 34B, na kwoou kũtuma ũtangaso wa Ruto ta mũsumbĩ mũsakũe kwĩthĩwa ũtaĩkĩĩka o na vanini. Ĩngĩ Raila enda koti ĩmũvetange ovisinĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Wafula Chebukati. Tuna hakika ya kwamba tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi huu. Ĩkoaninĩ yĩĩ ya Azimio, o na kũtw'ĩka yonany'a maũvalũku ĩsesonĩ ya ũnyuvani mambĩĩe tene mũno, o na ikula itaaĩsa ũtwaĩw'a, maũneeni ma ndongoi sya ngwatanĩo ĩĩ mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kula kũkũnwa, mũnini wa mũsumbĩ wa Raila Odinga Mwandu Martha Karua kĩkalonĩ kĩmwe na ateti ma Azimio kavindanĩ kala kula ii sya ũsumbĩ syaendee na kũtalwa, nĩwawetie ĩtina wa kũĩkĩĩthya maũsũngĩo moo na ala maĩ nthĩnĩ wa mũtandao wa IEBC nĩmo maĩ asindi. And by the way, we have tallied. It's just that we do not have the power to announce ourselves because the forms were on the portal and we took copies and we tallied and we know where we are. Nthĩnĩ wa ũsũngĩo wa Ruto kwa Raila ĩkoaninĩ yĩĩ, enda Supreme Court kũvũthĩĩsya ũkũlyo wa Azimio, aiweta mũsindani wake e masembanĩ mesĩkĩe ma mbee wa myaka 30 ma kwenda kwĩthing'ĩĩsya ũtongoinĩ wa silikalĩ kĩla ĩtina wa ũnyuvani mũnene. Ĩngĩ eweta amwe ma maũkũsĩ, na mũno mũno ĩũlũ wa kũlikĩlĩlwa kwa sava sya IEBC ti ma oyu, nĩ ma ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2017. Ruto ĩngĩ eweta Raila nde na wendi wa kura sya mũsyokeo nĩkwĩthĩwa nũtangaasĩte kaũ na makomishona ana ma nzama ya IEBC. Ĩngĩ nũtavisye koti kana ũsindi wake ũnatangaasiwe na maũsũngĩo ma ũw'o ma Form 34A kuma isesenĩ sya kũkũnĩa kura, na ala maĩkĩĩthiw'e nthĩnĩ wa Form 34B nĩ makomishona onthe ma IEBC. Ĩngĩ eenda koti yĩtĩkĩlye ũsindi wake, aiweta ũnyuvani ũũ nĩwĩtĩkĩlilwe nĩ ene nthĩ onthe, vamwe na makundi ma kũkunĩkĩla ĩseso ya ũnyuvani ũũ ma vaa Kenya na ma nthĩ sya nza. With the results in the public portal, all the servers were open. And everybody, all you needed is a simple calculator, and you would have the results. I want to congratulate the IEBC for raising the bar. Naw'o ũsũngĩonĩ wa Chebukati na makomishona anyanyae Boya Molu na Professor Abdi Gulie, ĩtina wa kũsikatwa nĩ Raila Odinga, nĩmatavisye koti kana ũnyuvani ũũ ũnaĩ na ũw'o na wa kũĩkĩĩka. Ĩngĩ nĩmawetie Raila kwĩsĩla kwa asyaĩĩsya anene ma kula syake sya ũsumbĩ nĩmavĩndũie kĩsese kĩnene kya kũtalĩla kula sya ũsumbĩ kya Bomas of Kenya kũkĩtw'ĩkĩthya ĩsyũko ya kũtelemya maofisa ma IEBC na kũtata kũvuluka kwa nzĩa syonthe ũtheu wa ĩseso yĩĩ ya kũtala kula. Ĩngĩ Chebukati na anyanyae meweta Raila kwĩsĩla kwa ateti Raphael Tuju, Charity Ngilu na Amos Wako Mbũmbanonĩ sya kĩmbithĩ, Bomas nĩmatatie kũsesenga nzama ĩĩ ĩnengane maũsũngĩo mena kyendi kwa Raila, na ethĩwa ũu ũitonyekana, maitangaasa vethĩwe na kula sya mũsyokeo. Ĩngĩ nĩmatavisye koti kana kwĩsĩla kwa mũnene wa ũthũkũmi silikalĩnĩ Joseph Kinyua, ĩtu ĩnene nzamanĩ ya mũuo wa nthĩ ENSAC, Kennedy Kihara kuma ofisinĩ wa President, Hilary Mutyambai kuma ũkava wa volisi, Kennedy Ogeto mũtai wa President, na Francis Ogolla mũnini wa komanda wa ita nĩmakanisye nzama ĩĩ kana yalea kũtangaasa Raila ta mũsindi, nthĩ ĩĩ nĩkũlika ithokoonĩ. Woni ũla kwĩanana na Chebukati wakwatiwe mbau nĩ makomishona ana, Mwandu Juliana Cherera ũla nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla, na makomishona Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya, ateo waleanwa naw'o nĩ makomishona Boya Molu na Professor Abdi Gulie. Ĩngĩ, Komishona Juliana Cherera aĩ na wendekethyo kura 232,211 sya Ruto italwe ta kura mbanangĩku. Nĩ ĩtina wa kwĩthukĩĩsya woni ũũ nĩvo Chebukati ũwetie kana we aendie mbee na kũtangaasa maũsũngĩo ma ũsumbĩ, aiweta ndesa kwĩkony'a na ũlũsani ũnyuvinĩ wa ene nthĩ. These results are in the public portal. The same results which I'm reading here are the ones in the public portal. This, of course, will be my last election to preside over. And for those who will come, we have prepared for you what the Constitution envisaged from us, an independent Electoral Commission. O na ũu wĩ o vo, mayĩtetea makomishona aa ana, Irene Masit, Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya. Cherera nũwetie Chebukati ndathũkũmaa e weka na kwosa maũthũkũmi ma makomishona angĩ. Nake Irene Masit eweta ũkĩwa wa ene nthĩ atatũ ma Venezuela ĩsesonĩ ya ũnyuvani weesĩkĩe nĩ Chebukati e weka. Nyang'aya kwa ngalĩko yake eweta ve na maũsũngĩo ma ũsumbĩ manavĩndũawa nĩ andũ ana nthĩnĩ wa sava sya IEBC na andũ ala Chebukati ũmesĩ. Na kwa Wanderi eweta ũtangaso wa ũsindi wa Ruto waĩ na mũsukumo mwingĩ kuma kwa ngalĩko ya anyanya ma Ruto. The process that went into generation of Form 34C, which he used to declare results of the presidential election, was opaque. Ngalĩkonĩ ya mũnene wa mĩao, Professor Kihara Kariuki eweta makoaninĩ aa onthe nyanya me Supreme Court, we ndeũleana na wendi wa kwĩkwĩthĩka kwa ũsindi wa Doctor William Ruto. Kĩkalo kya mbee kya asikatani na ngalĩko ũlei ĩkoaninĩ yĩĩ kĩvanĩwe kũtwaiwa Wakelĩ ũkĩte kũneenanĩsya ĩũlũ wa mwelekeo wa ũsili ĩkoaninĩ yĩĩ, na yĩla ĩkũũngamĩwa nĩ mũsili mũnene wa makoani, Justice Martha Koome, na ũtw'ĩo wa mũthya kumw'a matukũ 5 ma mwei ũkĩte. Ndĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ ngewa nzeo mũno ya kũmanyĩthya, kũmanyĩsya na kũvundĩsya syĩndũ mbingĩ, Benjamin Mwaka, na maũndũ asu nĩmo mekwĩthĩwa maineenewa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ Joseph Kĩtheka nĩwamina kũua ngewa, na yu nũkwenda ũtwĩvũĩa. Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya ngwatanĩo kya Azimio One Kenya, nĩwonanie mũĩkĩĩo kana ũw'o nĩũmanyĩka nthĩnĩ wa ĩkoani ĩla ngwatanĩo ĩĩ yĩkĩte kotinĩ wa Supreme. Aineenea kũya AIC Kibra, Raila Odinga easya kana ena mũĩkĩĩo nũnasindie ũsakũaninĩ mũvĩtu. Ĩndĩ kethĩwa koti ũũ wĩna ũtonyi ũkaĩkĩĩthya kana nũnasindie kwa ũw'o, aketĩkĩla na kũsyoka mũsyĩ. Joseph Kĩtheka. Kavindanĩ kaa Kenya meteele kũmanya ũw'o ĩtina wa kwĩthĩa manakũnie kula, na ĩtina ngalĩko ĩmwe kũlea kwĩanĩwa, ĩla nĩ Azimio One Kenya, na kwĩanana na mĩao mathakye ĩkoani kotinĩ mũnene wa Supreme nĩ kenda kũkwata aki yoo. Yu mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ Raila Odinga nĩwatongoesye imwe sya ndongoi ngwatanĩonĩ ĩĩ kũthaitha na athaithi ĩkanisanĩ ya AIC yĩla ĩ Kibera mũsyĩnĩ wa Ilovi. Hii kanisa ni kama kanisa yangu. Wakati ilikuwa inajengwa hapa, mimi nilishiriki sana kwa mjengo ya hii kanisa. Kama mjumbe wakati ile ya Lang'ata, ambayo inaunganisha Kibera na Lang'ata. Kwa hivyo nina furaha kurudi tena hapa siku ya leo, na vile vile na hao viongozi ambao mmeona wamekuja hapa siku ya leo. Hatujakuja kupiga siasa ndani ya kanisa. Tumekuja kuomba. No kavindanĩ kau vala Raila wathuthya aatĩĩi ma ngwatanĩo ĩĩ kũendeea kwĩtha me auu, meteele koti ũvikĩĩe ũmatavya ũw'o. Lakini mimi nina furaha kuona Wakenya wamejionyesha kwamba wako na subra, sio watu ambayo wana hamaki, na wanatulia, wanasubiri, wanangoja haki itendeke. Wengine wanaweza kufikiri Wakenya wamepiga kura, wamesahau, wamerudi kazini. Hapana. Wakenya, watu ambayo wamestaarabika, wanaweza kuvumilia na kusubiri. Raila nĩwaweta kana Chebukati ti mũndũ wa kũĩkĩĩka, nũndũ kwĩanana nake, Akenya nĩmaneyumĩlilye na kũneena, ĩndĩ wendi woo wavikĩa na ũvindĩthw'a nĩ Chebukati. Now you don't want to talk about issues which are before the court, 'cause they say that is being sub judice. But we want to say that the other side should also desist from doing the same thing. And hii mambo tulisema hapo mbele, shida ya Kenya ni mambo ya ufisadi. Ufisadi. Kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anaweza kusema ati alikuwa anataka kuhongwa, nani alikuwa anataka kuhonga yeye? Na ni pesa ngapi? Na mbona yeye hakusema ati alikuwa anataka kuhongwa? Alisema yeye alikuwa anataka si kupigwa. Sasa anasema ati, "Oh, wanataka kunihonga mimi. Pesa ngapi?" Wewe mwenyewe umeshindwa kufanya kazi yako, unajitoka pale, unaanza kujigamba ati wewe ulijua. Nani alijua? Raila nĩwaweta kana yu Akenya mena kĩwĩu kingĩ, mayĩkũlya yo katĩ wa makomishena aa atatũ na ala angĩ ana nĩ wĩva ũkũneena ũw'o. Aiweta we ta Raila Odinga nde kĩngĩ ũkwenda eka kũtavw'a ũw'o na ndetĩkĩlana naw'o. Sasa Wakenya wanaweza kujiuliza, watatu wale ndio wanasema ukweli au wanne wale ndio wanasema ukweli? Ukweli iko wapi? Where is the truth between the two groups of commissioners? Somewhere there's a truth. And this is not just because of the elections of 2022. It's for posterity. We don't want to go into an election and see the kind of charade that we're seeing today. Mr. Chebukati, just thumping the other side with his two other commissioners, and then the other four commissioners this other side. It's a shame. Shame to democracy. Shame to the world. These are things that we don't want to see. There's what is called civilian coup. These people are trying to stage a civilian coup. They're trying to subvert the will of the people of Kenya, and Kenyans will not allow it. Millions of Kenyans will not allow it. Ukweli iko wapi? If there's truth, then there will be justice. Then there will be peace. Then finally there will be reconciliation. We want Kenya to be reconciled so that we can move together as one united nation. Kavindanĩ kau Raila nĩwenda koti ũũ wĩna ũkũmũ kũvunĩkĩla ĩkoani yĩĩ kwa wĩthĩanu na mainenga Akenya aki yoo. Tunaomba mahakama ifanye haki ili haki ijulikane. Mimi Raila Odinga siogopi. Kama nilishinda, nitasema nimeshindwa. Kama nilishinda, nitasema nimeshindwa. Na nitarudi nyumbani. Lakini ukweli uko wapi? Mimi nina hakika sijashindwa, kwa sababu jamaa, and therefore I will stand firm. I will not be shaken. And the voice of the people of Kenya, as expressed on the 9th of August, must be respected by the world. Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea mũno mũndũ Joseph Kitheka. Na yu twamba ũthi ũthyũmũonĩ vanini, na nĩtũsyokethesya na maũvoo kauta twĩthĩane. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaivika o myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthambasya syo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũ, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ ngewa isu twĩ tũnamina kũsoma na kũnengelelya sya maũsũngĩo kana makoani asu matwĩtwe nthĩnĩ wa Supreme Court. Nĩndasoma ũtũmani ũmwe wasĩtye Mũtongoi TV, IEBC katĩka kumya ũsũngĩo nĩ kana ene nthĩ meanĩwe na Kenya ĩisonga na mbee nĩ John Mũtukũ Henry kuma Kĩlũngũ Kĩtaingo Ũpete. Na ĩndĩ ti IEBC, nĩ Supreme Court kana koti wĩ na ũtonyi. Ũtũmani waku nĩtwaũkwata. Tũsonge na mbee mũthenyanĩ wa ũnĩ, isio ila ũsakũani woo ũnasongetwe mbee nĩ ũtaĩw'a. Kwĩ ngalĩko sya Kitui Rural, ũsakũani ũũ wasongetwe ĩtina wa mathangũ ma kĩlio mbunge kĩĩ kũkwanw'a na ma kĩlio mbunge kya West Pokot. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, yasya kana nĩyĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũtwaĩsya ũsakũani ũũ. Ene nthĩ mayasya kana o namo nĩmeyũmbanĩtye kũkũna kula mũthenyanĩ wa ũnĩ. Lina Mũsangi nũkwoseleela. Ma kĩlio mbunge kya Kitui Rural kauntinĩ ya Kitui nĩmaĩkĩĩthisw'e kana kwĩ ũnĩ nĩmakekonana na ĩseso ya kũkũnĩa kura mũyumbe woo wa kĩsio kĩĩ, ĩtina woo kũlea kũkũnĩa MP kura nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũla ũnavĩtie, kumana na mathangũ aa ma kĩvĩla kya ũ MP kwĩthĩwa mate makũnĩthye ũndũ vaĩle. Onana na kameme ka returning officer wa Kitui Rural Winfred Ndoti nĩwaelesya kana materials aa ma kũkũnĩa kura nĩmanyaĩĩkw'a ituonĩ syonthe sya kũkũnĩa kura syĩ 157, na vala kĩvĩla kĩĩ kĩkũkitĩwa nĩ ateti elĩ, vala nĩ mũyumbe ũla ũnaĩ kĩvĩlanĩ na ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ ĩngĩ, ungu wa kĩama kya Wiper David Mwalika na Charles Nyamai wa kĩla kya UDA. Returning officer for Kitui Rural Constituency. Kitui Rural Constituency currently has 157 polling stations and four wards. So currently, as you can see behind me, we are distributing materials for the upcoming elections, which will be tomorrow. The polling stations will be open from 6 a.m. to 5 p.m. So we are ensuring that we have distributed all the materials. We will be done by 5 p.m. so that they can proceed to the polling stations. Winfred nĩwaelesya kana vanaĩ na thĩna nthĩnĩ wa mathangũ aa ma kũkũnĩa kura, ĩndĩ thĩna ũũ nũthĩnĩkĩwe kũelesya kana ũsesei ĩngĩ nĩ mũlũlũmĩlye na maikwatya kwĩthĩwa na ĩseso yaĩlu ĩla ĩkambĩĩswa kwĩ ũnĩ saa 12 sya kĩoko na kũminũkĩlw'a saa 11 nĩ kenda ĩseso ya kũtala kura ii yambĩĩsw'e. Previously, there was a problem with the ballot papers, but that has been solved. We had the candidates come to confirm that the ballot papers were okay and everything was okay. So we are proceeding with the elections as planned from 6 a.m. to 5 p.m. We currently have two security officers per polling station, and they are sufficient enough. So we do not expect any problems, and we haven't gotten any problems so far. The process has been smooth, and we are hoping to be done by 5 p.m. Kĩsio kĩĩ na kĩla kĩna akũni ma kura ala meyandĩkĩthĩtye 55,000 nĩmakũlw'a makeyumĩlya kwa wingĩ kũkũna kura. Constituency has 55,000 voters, so we are encouraging all voters from Kitui Rural Constituency to show up in numbers to vote for their member of the National Assembly. Satisfied with the process, we haven't had any hiccups. The process is going on smoothly. All the materials are there and they are working. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina. Kennedy Nithya. Asu nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyathamya isese ilĩ sya kũtelela kula kũya Mombasa ũsakũaninĩ wa ũnĩ. Kwĩanana na ovisa ũla ũtongoesye ĩseso yĩ Mombasa, Swalha Ibrahim, kĩĩ kyeekĩka kũsiĩĩa kũlikĩlĩĩla kĩsomo masukulunĩ amwe. Kĩsese kya kũtelela kula kya Mvita kyathamw'a kuma sukulu wa Aldina Visram High School kũthi Swahili Port, na kĩla kya Jomvu kyathamw'a kuma Jomvu Primary kũthi Mikindani Social Hall. Kennedy nĩ wa Mũlinge. Kwĩanana na ovisa mũnene wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa, Ibrahim Swalha, nĩ kana ĩtambya ya kũthamya ituo sya kũtelela kula sya kĩlio mbunge kĩĩ kya Mvita na kĩla kya Jomvu na ila mbeenĩ syĩkĩtwe masukulunĩ, yothotheiwe nĩ ĩtambya ya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kũkũna mũungu ĩseso wa kũtelela kula masukulunĩ, vala kwĩsĩla minista wa kĩsomo, Professor George Magoha. Mũvĩa ũũ nawetie ĩtambya ya kũtelela kula masukulunĩ ta ĩtonya kũvalany'a maũndũ ma kĩsomo masukulunĩ aa. We had tallying centers that were in schools, but after the Ministry of Education circular that the commission should not use schools as tallying centers, we had to comply and change the tallying center of Jomvu constituency from Mikindani Primary School to Mikindani Social Hall, and also the tallying center for Mvita constituency from Tudor Day Secondary School to Swahili Culture National Museum. Ũsakũani ũũ wa ngavana wa kaunti ya Mombasa ũnakũĩwe kelĩ ĩtina wa mathangũ ma kũkũnĩa kula ma kĩvĩla kĩĩ kũtumbĩthw'a naĩ ĩvindanĩ ya mbee, vala ĩtina wa nzama ya IEBC kũtwaĩsya kĩkalo na ateti ala mekũmelelya mate ũngavana ũũ, ũsakũani ũũ ũnavanĩiwe ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũũ wa matukũ 29. Swalha yu aiweta mawalany'o onthe ma kwaĩlya ũsakũani ũũ ta maminĩte kwĩkĩwa, vala waweta syĩndũ sya kũkũna kula ta ikwĩthĩwa iitwawa ituonĩ kĩvathũkany'o sya kũkũnĩa kula sya kaunti ĩĩ ũtukũnĩ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. We have all the ballot papers in place. In fact, we have opened the seals. They are very okay. All the materials are ready. We will dispatch the poll officials shortly to the polling stations from the tallying center with the materials and the security so that they can go prepare for tomorrow's election. Kũvikĩa kũvingwa kwa ĩseso ya ũandĩkĩthya wa akũni maimbe ma kula mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ, kaunti ya Mombasa ĩnaandĩkĩthĩtye akũni ma kula 641,913, na ituo sya kũkũnĩa kula 1,041, na ila syĩ nthĩnĩ wa ilio mbunge thanthatũ sya kaunti ĩĩ ya Mombasa sya Mvita, Likoni, Nyali, Kisauni, Changamwe na Jomvu. Swala yu aiweta nzama ĩĩ ya IEBC ta ĩkwĩthĩwa yĩitũmĩa mĩtambo ya KIEMS-Kit kũtoeesya ĩseso yĩĩ ya kũkũna kula. We are going to do electronic identification of voters at the polling station by the use of the KIEMS. We have a backup KIEMS kit at every ward level as contingency. In case the KIEMS fail, we are in a position to replace immediately. So we have enough KIEMS kits. We don't expect them to fail because we have enough so that in case one fails, we replace immediately, yes. Swalha ũngĩ aiweta ituo ii sya kũkũnĩa kula ta ikwĩthĩwa siivingũwa kwambĩĩsya saa 12 sya kwakyanĩ nĩ kana kũnenga ene nthĩ ĩvuso ya kũkũna kula, vala aĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana vai kũsĩ wa mathĩna ma mĩtambo ta ũsakũanĩnĩ wa matukũ 9 mweinĩ ũũ wa 8, wamenda meyumĩlye kwa wingĩ kũkũna kula na kũvĩtũkĩthya kĩlungu kya 42 ĩũlũ wa 100 kya akũni ma kula kĩla kĩneeyumĩlĩtye ũsakũanĩnĩ wa matukũ 9 mweinĩ ũũ wa 8. We expect a good number compared to the general election where we had 42% turnout in Mombasa County. So we expect the number to go higher this time. Nzama ya IEBC yavĩtũkĩthisye ateti nyanya kũkitĩa ũgavana ũũ wa kaunti ya Mombasa, na ũla kwa myaka 10 wĩthĩĩtwe wĩkalĩlwe nĩ Ali Hassan Joho wa ODM. Ĩndĩ masemba aa ma ũgavana meoneka me katĩ wa mũteti wa kyama kya ODM na ũla ĩngĩ ũnaĩ mũmbunge wa Mvita, Abdul Swamad Sharif Nassir, na mũteti wa kyama kya UDA, Hassan Omar Sarai. Vala mũtongoi mũnyuve wa mwaitũ kauntinĩ ya Ilovi, Esther Passaris, na ũla evikĩte kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa kũmũkũnĩa maleve Nassir, wenda ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũkũna kula. Let's hold the peace and come out and vote. You know, this is a general election. Mombasa, you've been given public holiday, Kakamega public holiday, and all the other constituencies. So please take the time to vote. Don't treat this like a by-election. We need massive voter turnout. Katĩ wa ateti angĩ ala mekwenda kĩvĩla kĩĩ kya ũgavana wa kaunti ya Mombasa nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa gavana wa kaunti ĩĩ, William Kingi wa kyama kya Pamoja African Alliance, Daniel Munga Kisao, na ũla ũte na kyama, Said Abdallah wa kyama kya Usawa kwa Wote, Shafi Mwakazi wa Upya, Anton Chitavi wa UDP, na ĩndĩ Ezron Awiti wa VDP, na ũla ũvyaĩe ĩtheka ũkewawa kana ekwata mbau Abdul Swamad Sharif Nassir wa ODM. So I am on the race and 29 niko kwa race. Naomba wote wakina mama na vijana na wazee, hiyo propaganda ni bure, ni mtu ambaye ni muoga. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũno Ken wa kũna nesa. Dan Ithiasu, gavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwakany'a athũkũmi ma kũthesya masoko na mũno mũno mũsyĩ mũnene wa Masaku kumana na kĩla ũkũweta ta makome wĩa na kũtuma ene nthĩ malika mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mawau ala maumanaa na mawĩthyũlũlũko me kĩko. Ĩngĩ Wavinya nĩwathana kũthũkũma kwa mĩtũkĩ kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwaĩla kauntinĩ ya Masaku vamwe na mataa ala matakanaa kũĩkĩĩthya nĩmambĩĩa kũthũkũma. Daniel Mwongela oseleela. Ĩtina wa gavana wa Masaku Mwandu Wavinya Ndeti kwĩthwa kĩthitũ kwĩ Wakana kyumwa kĩvĩtu, vala ũnaathanie kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti, kĩw'ũ, kĩsomo na kũkĩlya viasala kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Hey, hey, what a moment, what a moment there. Kwĩ ũmũnthĩ nĩweethĩwa na ndambũka makanisanĩ me kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Wĩ vo kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral ũla wĩ vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ, nzikayonĩ sya kũtũnga mũvea kwa ene nthĩ ala manamũsakũie, na ĩngĩ kũtangaasa mawalany'o kĩvathũkany'o ma ũthũkũmi ala ũvanĩĩe kwĩka ungu wa mĩthenya 100. Ũũ ndũ kavindanĩ kala ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe mekalĩlwe nĩ mũisyo wa ũkwatwa nĩ maũũ ala maumanaa na kĩko, vala yu ngavana ũũ wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti waumya ũkany'o mũvyũ kwa mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e na kũveta kĩko kyu, ndendaa matambya ma mĩtũkĩ kwoswa nĩ kenda maviva ma kĩko ala methĩĩtwe mausũĩte na kũema ũvetwa masokonĩ me kĩvathũkany'o wĩ vo mũsyĩ ũũ wa Masakũ kũvetwa, kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmekala mawĩthyũlũlũkonĩ maseo. Nooka kũtũngĩa Ngai mũvea, nũndũ no Ngai ũtũvikisye vau ũtũvikĩtye. Na andũ ma Masakũ, ndimũtũngĩa mũvea mũno nĩ kĩla mũneekie. Mũnanzakũie na kura mbingĩ mũno, na weethĩa ona ũla nĩnamũtiĩte, nĩnamũtiĩte na mbee wa kula 100,000. Kwoou andũ ma Masakũ, nĩenda ũmũtũngĩa mũvea, na nditũngĩa o Ngai mũvea, na ndyasya kĩla ndekwenda, noonie mũlolongo, ona kau andũ makwa ma county government nĩmaendie ũthesya, ndienda kwona kĩko vandũ. Nĩ mama, na nyũmba ĩno no yĩkalaa yĩ kyaũ, yĩ ntheu. Ũngĩ kwĩlilikana kana ona masivitalĩ methĩĩtwe makosete ndawa, na ene nthĩ kũnyamaa mũno, mailasimĩka kũtambũka kũndũ kĩvathũkany'o kwĩthooea ndawa, na aingĩ moo mayasya mathayũ nũndũ wa ũkosa ũiiti mũseo, vala yu Mwandu Wavinya Ndeti waethana kana nũkũkwatĩanĩa na atongoi ala manasakũiwe me vo ma MCA, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ndawa nĩsyanyaĩĩkw'a masivitalĩnĩ onthe vaa kauntinĩ ya Masakũ, na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũiiti nĩmalũngwa, na mathayũ ma ene nthĩ kũeka kwĩthĩwa me mũisyonĩ. Ĩla tũkwatĩa yu nĩ masivitalĩ twahakikishe mena kyaũ, mena ndawa, o ũndũ nĩnamũtavĩtye. Na kengw'a ve athũkũmi mena thĩna, ũkethĩa maitonya ũthũkũma ũndũ maĩle ũthũkũma, ovisi wakwa nĩ mũvingũe, nĩmoke mandavye thĩna wĩva, nĩ kenda tũtatũe thĩna ũsu. Na ĩngĩ ĩtina wa kwĩtha ene nthĩ aingĩ maendee na ũnyamaa mũno nũndũ wa kũvinyĩĩwa kĩ-ũkwati, Wavinya nĩwalasya kana ungu wa walany'o wake ũla ũkwĩtha ndambĩĩsya wa Wĩkwatyo Fund nũkwĩtha ndatetheesya amwaitũ na ene nthĩ ma ũkwati mũnini, o ũndũ ũmwe na atandĩthya kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũkwati mainaendeea na ũsonzoma ene nthĩ, na viasala mbingĩ sinaendeea na kũthela. Katika kaunti ya Masakũ, nĩ ũndũ nĩnaneenie nthĩnĩ ya manifesto yakwa, nĩtũkwĩmbwa na ĩla yĩtawa Wĩkwatyo Fund. Wĩkwatyo Fund ya ũtetheesya aka, na ti aka me oka, ona aũme, ona youth, kwosa mbesa wĩthĩe nĩmakũna biashara syoo. Mũndũ mũka ũla ũkwenda ũvundĩw'a, ona youth course ĩla menda ũthi, nĩtũkũka na kĩndũ kĩtwa Machakos Youth Service, twahakikishe nĩmatrainiwa, na mamina ũtrainiwa, tũimanenga mĩio mambĩĩsye wĩa. Na also tũmekĩe mbesa sya table banking. Wĩthĩe kĩla ward yona mbesa sya table banking, aka within the ward nĩmeũtetheka ona aũme. Kwoou vava nĩ target kĩla mũndũ, nĩhakikishe kĩla mũndũ nĩwatetheka. Tũthũkũmĩte ĩmwe nĩ na ma MCA makwa. Mathĩna kĩvathũkany'o methĩĩtwe maendee na kũthuthũa mwene nthĩ wa Masakũ, vevo kũkosa kĩw'ũ, malelũ kwanangĩka, ũiiti kũendeea na ũtambaĩka, na maũndũ ma masomo kwĩthĩwa maendee na ũsyoka ĩtina, vala yu metho onthe melekelwe kwa ngavana ũmwe ũla ũnasakũiwe ĩtina wa Doctor Alfred Mutua kũthũkũma kwa myaka 10, nĩ kenda kwĩsĩ kana mathĩna asu nĩmeũthĩnĩkĩwa na mwene nthĩ kũtanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa Our Lady of Lourdes Cathedral, ũla wĩ vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ tũthi ngalĩko sya Kĩtui tuma Masakũ, Benjamin Mulandi, mũtwai wa bodaboda, nĩ ũmwe katĩ wa ma MCA 39 ala manasakũiwe kauntinĩ ya Kitui ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũnathelile. Mulandi ndanaĩ na ilovia sya kwĩana kwĩkũnĩa maleve na kũkwata tikiti wa kyama. Kĩtuminĩ kĩu anatwie sila kũthi eyĩũngamĩtye mũvaka ĩlevenĩ, na ĩndĩ asaanĩsya andũ aingĩ ĩtina wa kũsinda avĩngani make ma vakuvĩ mũonza e ũmwe katĩ wa ma MCA ala metelete kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa. Onesmus Kyalo nĩwaneenanie nake na atũnenga ngewa ĩno. MCA mũsakũa wodinĩ ya Mũtonguni Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua Benjamin Mulandi nũla ũnakũnaa viasala ya kũtwaa kamota mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩtina wa kũkosa kĩvalũa amina masomo ma ĩũlũ kĩmanyĩsyonĩ kya Kenyatta mwakanĩ wa 2015, ethĩĩtwe na mea ma kũlika maũndũnĩ ma kĩũteti, vala mwakanĩ wa 2017 wenũkie vaa mũsyĩ na kwenda kũlika masembanĩ ma kĩũteti ĩvindanĩ yĩu, ĩndĩ amba kũnengwa mĩtalatala nĩ ene nthĩ ma wodi ĩsu. Kya mbee, ne kũmantha mũsyĩ, no kana ene nthĩ asu mamũnyuve ta MC woo, kĩndũ kĩla kyatumie eũngamya kũlika masembanĩ asu mwakanĩ wa 2017, na endeesya viasala wake wa kamota na kũmantha mũka, o tondũ ene nthĩ ma wodi ya Mũtonguni mendekethetye. Naminie sukulu 2015, na namina sukulu, nĩnookie ngwenda ũthũkũma andũ ma Mũtonguni 2017. Weethĩa nĩnumie campus, ndina resources, ndina kĩveti, ndina mũsyĩ, na na-advisiwa na mbothi, nĩngatwaane nĩnĩ yake. Mulandi mĩtalatala ya ene nthĩ ma Mũtonguni ndyaamũtũla ngoo, nĩwendeeie na viasala wa kamota e na ĩsilya mũthenya ũmwe akamatongoesya, ĩndĩ eanĩsya mĩtalatala yoo. Mĩthenya mĩvũthũ ũnyuvani mũnene ũtwaĩw'e, Mulandi enũka kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi na kwambĩĩsya ndambũka sya kĩũteti wodinĩ ya Mũtonguni na kamota kĩeleelonĩ kya kũneena na ene nthĩ no kana kũmũnyuva, o na kwĩthĩwa ũkwati wake ũtanamwĩtĩkĩlya kũtũmĩa mĩatĩanĩo mĩnene ya ngalĩ ta avingani make masembanĩ aa. Ũu w'onthe ndũnamwĩkĩa wia wa kumĩa masemba aa. Nĩnetisye kura Mũtonguni, na andũ ma Mũtonguni nĩmanambendie. Nĩ mwana mambenda, ndena mbesa, nĩ hustler, nĩenetesya kĩvĩla ngũtũmĩa kivikivi, bodaboda, na weethĩa issue ya kwĩtya ngũtũmĩa kivikivi yĩ o vo. Andũ maĩ na wendi mũno vyũ wa kwete ũalyũku katika ũtongoi wa Mũtonguni. Mulandi ona kwĩthĩa e na mesilya kwĩthĩa athũkũmie kyamanĩ kĩmwe kya kĩũteti vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kĩtumi kĩnene ne kwĩthĩa ate na ilovia imũtonyethya kũkwata tikiti wa kyama. Kwĩyumĩlya kwake na kũthũkũma kyamanĩ kĩu, e na woni kana akakwata tikiti wa ĩmwe kwa ĩmwe ungu wa kyama kĩu, ĩndĩ yesyĩthĩwa ĩ ndoto kwake ĩtina wa kũkosa tikiti ũsu na kũũngama ta mũteti ũte na kyama, o tondũ ũkũelesya. Ndaa kwĩtya kĩvĩla na tiketi wa Wiper, na ĩ katika, nĩ na uhusiano mũseo na mũnene. Nĩsavĩte for long ta volunteer kyamanĩ kya Wiper, na neethĩa ngwĩw'a naĩlĩte ũnengwe tiketi wa Wiper, lakini vethĩwa vena interest na kĩvĩla kyanengwe, tiketi yanengwe mũvinzani wakwa, na nongama independent. Mulandi nĩwe ũnombũkie ta mũsindi wa kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Mũtonguni ĩtina wa kũmeta nzĩ avingani make mũonza ala manongamĩte na syama syĩ nguma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala ũnakwatie ũtalo wa kula 3501. Ĩlovenĩ ũkethĩa sula ũno, ala manĩ akĩluma, mwĩngũnĩa kula sya Mũtonguni. Mulandi na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 31 nĩwaelesya savalĩ yake ya kĩũteti ĩneũsũĩa maũndũ momũ, vala ũnatwaĩĩsya mĩvothi kuma kũla kwĩ anyanyae no kana kũmũtonethya kũthyũũka wodinĩ ĩsu, ayĩsũva ene nthĩ no kana kũmũnyuva. Mulandi eweta kana kwĩthĩa nthĩnĩ wa ndambũka syake kwĩ ene nthĩ wodinĩ ĩĩ, anamatavasya kana akamakonya nthĩnĩ wa ũtongoi wake, nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kwosa ũsindi ũũ. Siasa syenda mbesa mbingĩ. Nakwa nyie nĩnaĩ hustler, ndaandĩkwa vandũ, ndaathũkũma vandũ ona vamwe. Nĩnaĩ mũtwai wa bodaboda, nĩnaĩ katika biashara ya bodaboda, na wethĩa nĩna shortcomings sya mbesa, lakini andũ mo menda ũtongoi ũla nĩ nzĩnĩ wakwa, na mangũnĩa kura matakũisya background yakwa ũndũ yĩilye. Yu eteelete kwĩthya kĩthitũ asyokethye kũla kwĩ ene nthĩ ma wodi ya Mũtonguni kwosa mavata moo no kana athakye mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Angũnĩe kura kwa ũla ũtanaangũnĩa kura, onthe ma Mũtonguni nĩmew'e nĩ mheshimiwa woo, vata syoo membete matana wia, nakwa nĩngũthũkũma andũ ma Mũtonguni nĩna ũmwe, nĩna wĩkĩku, na nĩna wendi mũnene vyũ ũla manambonisye. Kwoou manifesto yaitũ ĩnathĩ, twalika na nĩtũlikie, tũsyoke vaya nthĩ, location level, twĩkũlye ene nthĩ vata woo nĩ mwaũ ũla ũlinganĩte na devolution, nĩ kana wĩthĩe nĩtwathũkũma vata ũsu. Kwoou manifesto yitũ ĩna ene nthĩ ma Mũtonguni, na very soon after twaya kĩapo, nĩtũũsyoka nzama isu sitũnenge vata sya kĩla kĩsio, na itũ twĩkunĩkĩle na tũsiete kwa gavana witũ, Doctor Chuma, twĩthũkũme. Ũu nĩndo kũ encourage mayouth onthe ala makwenda kũventure into politics, nĩ kana nũtonyeka twelika vo twĩna determination, na ngwenda kwasya atĩlĩ, kĩvĩla kya ũteti kĩenda mũndũ wĩyumĩtye, kĩenda mũndũ wĩ tayarĩ kũkĩũkitĩa. Kwoou to all the youths, it's doable. I've done it, you can also do it. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonge na mbee, MCA mũsakũe wadinĩ ya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau, nĩwakũlya atongoi mathũkũme vamwe na kũĩkĩĩthya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ nĩwaĩla. Kavindanĩ kau, Nzau nĩwakũlya silikalĩ kũya Masakũ kũseũvya lelũ wa Koma kũthi mĩtambonĩ kĩsionĩ kya Kalingile, vala vakũsĩwe mbanga mbingĩ sya lelũ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ĩtina wa ũtongoi mũvĩtu wa kaunti ya Masakũ kũsũngĩa kĩĩo na kũseũvya lelũ wa kuma Koma kwelekela mĩtavonĩ na ĩngĩ kũthi mũsyĩnĩ wa Masakũ, na lelũ ũla wethĩĩtwe wĩ thĩna kwĩ ene nthĩ ĩla meũkĩlanĩlya isionĩ ii kauta. Yu thĩna wa mbanga nao nĩwĩthĩĩtwe ũikũsĩwa isionĩ kĩvathũkany'o syĩ konanĩ sya lelũ yĩla ngalĩ isembete mũno, na kwĩanana na MCA Raphael Nzau nĩ waĩlu vakethĩwa na ngwatanĩo ĩngĩ na kwonany'a ũũmwe kwĩ atongoi, kwongelanga tũmũndũ lelũnĩ ũyũ na kũolanga mbanga sya ngalĩ ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa mavinda kwa mavinda. Konanĩ ĩla yĩthĩĩtwe yĩetete maũndũ maingĩ ma accidents, andũ kũũmĩa na andũ kwasya mathayũ, o ĩla nĩ kumana na lelũ waseũvw'a na waaĩla, wesa ĩthĩa ũkui nĩ mũseo. Lakini nũndũ wa kwĩtha yu speed vaa yĩthĩawa yĩ mbingĩ kwa andũ ala mokaa vava, maĩthĩawa mavesĩ, vaketha ve na accident mbingĩ. Nĩ lelũ ũla ũkũelesya ta ũendee na kũete maũseo kĩvathũkany'o kwĩ ene nthĩ, o ũndũ nasyo silikalĩ sya mũtiũko syendee na ũvikĩĩa ene nthĩ isio mbingĩ sya ndũanĩ, na no nginya nakyo kĩĩo kya mwene nthĩ kĩkasũngĩwa kenda kũĩkĩĩthya kana nĩwatanĩa kũkũna kura. Mũvea kwa gavana witũ Alfred Mutua, kwĩthwa atũseũvĩisye lelũ, aendie State House atwĩtĩsye lelũ wa kuma Kenol mpaka Koma, vala andũ makwamaa mũno, na ũkesa kwĩthĩa ũkui vau waĩ matatizo maingĩ. Ĩndĩ yu twonete kyeni, no kaumbũa maũndũ maingĩ, ona itheka ikambata lato, ona ũkui ũkasaũva. Kona ila syĩ lelũnĩ no syĩthĩĩtwe syĩthũthĩa mbanga mbingĩ ĩtina wa mateleva kana andũ aeni kwĩsĩla lelũnĩ ũũ na kũlea kũmanya ũndũ ũilyĩ. Ĩndĩ wendekethyo ũla wĩvo wa kwongelanga tũmũndũ no kĩthito kya kũsisya kana nongi mbanga ii nasyo nĩsyaoleka. Vaa tũũngyĩ nĩ konanĩ ya Shrine, kuma Kenol wavĩndũka Koma, naĩ vandũ vesie kwĩtha mũisyo mwingĩ mũno, ngalĩ sivalũka any hour, ona ti daily, nĩ any hour. Ũilyĩ ũu ngalĩ yavalũka, ũilyĩ ũu ngalĩ yavalũka. Yu vau syĩ ionthe syĩndũ sya ngalĩ, ũndũ ngalĩ ivalũkĩte mũno. Twĩkĩwe bumps twambe kũokoa nũndũ wa kwĩtha ngalĩ syĩsĩla vaa na speed mbingĩ, na ũkwĩsa kwĩthĩa ti kwenda kwoo, angĩ mayĩsĩ, na nũndũ wa kũchanganyĩkwa nĩ maũndũ maingĩ mũndũ ayũlwa ngalĩ ona vesa ĩtwa airport nũndũ wa kwĩtha syĩkĩtwe fly. Ũu w'onthe ethĩwa nĩw'o ũkavikĩĩwa, ũkethĩwa wĩ ũunĩko kwĩ mwene nthĩ, na mũno mũno atũmĩi kana mateleva ala methĩĩtwe maisĩla lelũnĩ ũyũ, na angĩ kũvikĩa na kũsea mbanga kĩvathũkany'o ila ikitĩkĩte mavinda maingĩ lelũnĩ ũyũ. Nĩ lelũ ũtũtethetye mũno, nũndũ waĩ lelũ mũthũku mũno ĩla ũtaĩ lami. Ĩndĩ yu nĩwĩthĩiwe mũisyo kwitũ mũno nũndũ wa mbanga ila ikwĩkĩka vandũnĩ vaa. Baadaye, mũthenya ũmwe, mĩthenya ĩlĩ, mĩthenya ĩtatũ, nĩ lasima kwĩthĩwe na mbanga, mbanga nthũku. Nĩtũkũlĩtye bumps kĩla ĩvinda kwa ĩvinda, na iyaavikĩĩsya kwĩkĩwa. Kwoou nĩtũkũlya syĩkĩwe. Lelũ witũ wĩthĩĩtwe na accident mbingĩ mũno. Kwoou kĩla tũtonya ũkũlya, lelũ ũtĩkĩwe bumps, nũndũ andũ ma ngalĩ methĩĩtwe mayona andũ ma tũmota ta mate andũ. Ũkethĩa yaani mũndũ ekwĩsĩla o vaa oou ĩtokwona we ndwĩ mũndũ. Kwoou lelũ wĩkĩwe bumps, wĩthĩe ĩtekala o na mũuo, na tĩisũvĩwa mathayũ maitũ, nũndũ taumaala o mũsyĩ no tĩthaa teteelwe thĩna. Kwoou lelũ witũ ũsungĩlĩkĩlwe wĩkĩwe bumps. Wĩ mũvakanĩ kana nĩ kyaũ? Nĩtwoolilwe mũno, tũimanthĩkaa kana nĩtwaĩle ũsomĩw'a lelũ ũsu. Kwoou yu twĩĩtya ũkayo kũla kwĩ silikalĩ ya kaũnti kwĩsĩla kũla kwĩ ngavana. Kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Boni wa Mũtĩsya nũndũ wa ngewa ĩsu. Twamba ũsemba ũthyũmũonĩ na twasyokethya nĩtũkũka na ngewa ingĩ syĩ kĩvathũkany'o vamwe na ngewa ĩmwe ya andũ meũnyw'a mũno kũndũ kwĩtawa Kambi ya Mawe mbaka makavikĩa kũtiwa nĩ thayũ. Nĩtũsyokethetye. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Koteeka nesa kũmũkũnĩa nĩ mĩkwete. Ĩndĩ nake Yombo oka wĩsĩ ũmũnenga masyĩtwa. Nĩwĩsĩ ũndũ ũkũandĩkĩte? Aĩ vundi wa kambyũleta. Nako ku nĩ kau, na kethaa va? Nĩnoonie ũngĩ ũkwĩtwa vundi wa earphones. Tũnyamũ tu twĩ tũseũvaw'a twanangĩka. Kũkwata nĩ mĩkwete ta Skiza tune yaku, vinyĩĩa *812*308#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mũĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũndũ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kwenda ĩkala Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Ekali ma kambi ya Mawe Mavolonĩ kĩsio kya Kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ĩmetane kumana na ũtũmĩi wa nzovi mbatane mũthemba wa chang'aa, ĩla mekwasya yosete mathayũ ma amũika aingĩ. Ekali aa measya kana maovisa ma volisi nĩmakomeeye wĩa woo kumana na aui ma nzovi kũendeea kũmĩseũvya mate kwĩkĩwa mokonĩ ma mĩao. Too much. Inauzwa kama sukuma, inauzwa kama nyanya. Ukinunua nyanya hapa, unanunua bangi hapa. Chang'aa imeuzwa hapa kiasi kwamba imekuwa ni kama sukuma wiki, ni kama maharagwe, ni kama mahindi. Bangi pia imekuwa sasa, ukinunua sukuma hapa, unarudi unanunua bangi mahali pale, unanunua chang'aa hapo mbele. Sasa saa hii hakuna tofauti ya sukuma na chang'aa kambi ya Mawe. Sasa sisi tunashangaa ni nini inaendelea, kwa sababu kila siku tunaona maaskari wanakuja, wanashika watu, na the following day Kidhimani wakifikishwa kotini, unasikia mtu amefungwa probation. Na tunashindwa ni nini inaendelea katika mahakama ya Kidhimani na Yatta kwa kifupi, kwa sababu kila wakati wanashikwa wakipelekwa pale, the following day wanakuja na wanaendelea kuuza chang'aa. Sisi tunauliza, kwani serikali ya Kenya imekuwa aje? Na kwani tunakuuza tena Matiang'i? Sisi watu wa Kenya na watu wa Mavoloni, sisi tutasumbuka mpaka lini na tutahangaika mpaka lini? Hapa kila siku tunazika vijana barubaru ambao vijana wanafaa kutusaidia, na watoto ambapo wamesoma, mzazi ameuza kila kitu, amesomesha huyo mtoto, amemsomesha mpaka hata university. Mwingine tumezika hapa juzi wa university, amekunywa pombe mpaka maini yote inaanguka chini. Sasa sisi tunauliza, sisi tutapata afadhali yetu lini? Shida nyingi hapa ni chang'aa, ndio imekuwa tisho kwa kina vijana na hata kwa wazee. Wameingia kwa chang'aa mpaka wakasahau na mboma zao. Wamekunywa chang'aa, mtu analala kwa barabara usiku kucha, watoto hawajakula, hawajui kwake kunaendelea aje. Hata wengine, hata wanaume wengine, funguo zao hazingurumi, ukirudisha gari haingurumi. Mashine imeshaikufa. Sasa wanaenda wapi? Wamama wanaenda wapi? Watoto ambao wanalelewa hapa, kuna shule iko hapa karibu. Shule ziko karibu hapa. Hizo shule unapata wale watoto wanaathirika katika njia moja ama ingine. Tũsonge na mbee, tũyĩkwatya ĩndĩ kana matambya ma kĩmĩao nĩmekwoswa nĩ kenda wĩsĩthya maũndũ nĩmaseũva ngalĩko ĩsu. Joyce Njeri nĩ mwaitũ ũmwe ũnekalaa thayũ wa ũng'endilĩ na kwĩsĩla ũtethyonĩ wa andũ ma ngoo ya ũlau. Yu nĩ mũndũ mũka wĩkalaa nesa thayũ wa inyia wa syana. Njeri anekalaa mĩtaanĩ vala ũkwasya ũnakũsĩe na metho make andũ mayũawa, kũvukw'a na kwĩkwa maũndũ angĩ mathũku nthĩnĩ wa mĩtaa ĩla ũnekalaa, na amantha wĩvitho kanisanĩ ĩtina wa kũnewa ũtao nĩ mũthũkũmi wa Ngai. Yu Njeri ekũlya andũ ma mũika mathũkũme na moko moo na kũkwata ũthwii na mayĩeka kwenda kũtũmĩa nzĩa sya mĩtũkĩ nũndũ nĩsyo syetae ũng'endilĩ. Thayũnĩ nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩla mũthenya, no nginya tũkakomana na itulumo sya kĩla mũthemba na kũvikĩa na ũkwata maũndũ maito, na amwe ala mavikĩĩa na kũemeea aingĩ ma ene nthĩ kumana na mathĩna kĩvathũkany'o mevo ma kĩ-mĩsyĩ, mĩeele, kana o maũndũ angĩ. Ĩndĩ kya vata mũndũnĩ nĩ nzĩa sya kwĩvetana na maũndũ amwe mathũku, kana no ĩngĩ kũmantha nzĩa syĩ kavaa na ila itaetee mũndũ aivo kana ikũmũkonya na maũndũ mathũku na kũmũvathũla we na anyanyae make kana andũ ala angĩ. Joyce Njeri ayĩkala ngalĩko sya Ruiru nũmwe wesĩile mathĩna maito ate na asyai na inyia wake kũmũtia kumana na ũwau na we kwosa mwolooto ũngĩ na kũtonyeleela itindonĩ nthũku. After my mom aligonjeka, vile aligonjeka, si tulipatia mateso mingi through family members, na mi niliamua kwenda street. Ĩndĩ kũte kwenda kwake, na neo kĩla kyatialĩte kĩlĩkonĩ kyake kumana na thĩna na itulumo ila syamũsukumĩte maũndũnĩ make kana ngoonĩ yake. Nũndũ Mũkamba asyaa vai soko ũtethaa ngitĩ, Joyce nĩwavikie na ũkomana na anyanyae angĩ ala maĩtye nzĩa na makalika itindonĩ nthũku, kũvĩndũa thayũ wake na kũvikĩĩa mbee ũtũmĩa ndawa sya kũmila ate na mũndũ wa ũmũlũnga, na nĩo kyo kĩla waĩle kwĩka. Nikaanza kutumia bangi, nikatumia muguka, nikatumia kubel. But sababu hiyo kitu haikuwa ndani yangu, ilikuwa ni company yenye nilikuwa nayo. Nilikuwa naomba tu Mungu sababu my mama alinilelea ndani ya kanisa. Vayasya kana nĩwakomanie na maũndũ ma kĩla mũthemba, wĩvo ũng'ei, na ĩngĩ kwĩsa ũkomana na mbũlo kana kaũ. Enda kũatĩĩa mĩtalatala kana mĩao ya maũndũ ala weekonanĩtye namo ma kĩũsangili. Nikajiingiza kwa mambo ingine, mambo mbaya, ninaonyeshwa vile hata mtu ataenda kwa club anaekea mtu kamchele. Nikajiingiza kwa mambo ingine, mambo mbaya, ninaonyeshwa vile hata mtu ataenda kwa club anaekea mtu kamchele. Mimi mwenyewe nikakataa. Nilichapwa kichapo. After hapo, nilishikanishwa na genge ingine, gang ingine, tunatumwa pahali kwa duka, tunaenda kufuruga Githurai. Unaenda, mi nikikuja nikikufuruga, kuna wenye watakuja kukuchapa. Nthĩnĩ wa kyalo kyake, vala wavikie na ũkwata mwana wake wa mbee, esĩlĩte mathĩna kĩvathũkany'o mena ũito mwingĩ, na kĩĩ kũmũsukumĩa kũlika ũtwaenĩ wa thĩna, vala ũtaĩsa ũkwata mũuo. Na yeye alikuwa bado ni mtumizi. Tukiwa tu kwa street, tulichukuana. Pia yeye alikuwa anatumia bangi, anatumia, yani, kila kitu. Jamaa nikakaa naye 5 months. Na yeye sasa maisha yake ilikuwa tu ni vita. Kila wakati, kila saa ni vita. Nikasema sasa juu nimetoka tena huko street, acha nikae kama mama. Sasa naye kwake akatake ile advantage, hakuna pahali naweza enda. So ilikuwanga ni kilio kila saa, kila wakati ni kulia, kulia tu. Na ĩla maũndũ mavikĩie na kweta, avikĩa na ũsyoka kwa andũ ma mũkonyo wake, vala ũkweta kana maũndũ maĩsa ĩtha me mololo, na ĩngĩ mathĩna maendeea na ũmũkũmbĩla. Na mimi ni mjamzito. Akaniambia sitoke. Nikaona sasa hapa yenyewe niko sure mimi ni mjamzito. Better tu niende. Nilienda kwa my aunt ushago mwenye sasa nimeitwa jina yake. Lakini huko nilipitia mateso. Juu hata saa hii nikateseka, siwezi rudi huko. Nilikuwa nakosa kitu, ananiambia, "Enda kaburini kwa mamako, uende uitishe." Kũvĩndũka na kũalyũka kwa thayũ na mwĩkalĩle wa Joyce Njeri kwaetiwe nĩ mũtavany'a ũmwe kwa ĩsyĩtwa Reverend Njuguna, na ũla wavikie na ũmwosa na ũmũnenge maũtao vamwe na kũmũsũvĩa kũĩkĩĩthya kana nĩwasyokea nzĩa ila syaĩlĩte, na kũmũvetea mesilya mathũku ala Njeri waĩ namo ta kwĩyũaa o vamwe na kũvikĩĩa kũaa syana syake. Na kwa sababu ya mashauri, nimekuwa na yeye kwa hiyo muda yote. Saa zingine anaenda chini, anakuwa mtu amevunjika moyo, namuongelesha, namrudisha kwa njia za Mungu. Na saa hii nashukuru Mungu kwa sababu vile alikuwa, sio vile sasa ako. Anahudumu hata kwa kanisa, sio vile alikuwa. Ni mtu amebadilika sana. Wakati mwingine kama wazazi unakuta ya kwamba watoto walikosa ile upendo. Nakuta mtoto amekosa upendo wa baba ama amekosa upendo wa mama, na inafika mahali huyo mtoto anaenda kutafuta ile upendo na huko nje. Mathĩna onthe Joyce Njeri wĩthĩĩtwe ayĩsĩla mothothewe nĩ ũkya mwingĩ, na ĩngĩ kũkosa maũtao, na ĩndĩ namo ana make vala masomeaa kĩlasinĩ mataĩkwatya kĩndũ. Ũvoo w'onthe ũinenganwa nĩ mwalimũ Teresa wa sukulu ũla syana sya Njeri isomeaa, aiweta kana nasyo syĩsĩlĩte mathĩna kĩvathũkany'o kumana na ithokoo kana mathĩna ala nyinya wasyo wĩthĩĩtwe ayĩsĩla. Ayatunze. Yalikuwa matunda ya mapenzi, ayatunze, asahau na vile alipelekwa na hao wanaume, because she is capable and she is working. Performance nayo inatoka na ile environment mtoto amekuwa. Home environment and school environment. Sasa unapata watoto kama hao wako na changamoto sana. They are not doing well. Sababu mtoto anafanya vizuri because the minds are at peace. Thĩna wa Njeri eweta kana nũtw'ĩkĩte mwalimũ na ĩngĩ ĩsomo thayũnĩ wake. Eweta kana no nginya andũ ala angĩ nao mena ũkwati kana mena ũtonyi wa kũnenga angĩ maũtao ala mekwĩsĩla mathĩna kĩvathũkany'o ta aya wĩsĩlĩte, no nginya makatetheanĩsya na kũlũnga ala maendee na ũthĩna, na mũno mũno syana ila syathamie mĩsyĩnĩ kwoo. Usione mtu kwa street uharakishe kumjudge. Of which kama mimi, unaona ni situation ya kinyumbani vile ilikuwa. Si ati nilijitakia. Lakini katikati yetu, unapata kuna watoto wanajitakia. Unaona mtu ameendewa na mzazi wake na gari kubwa, anakataa. So ingine ni kujitakia, lakini ingine ni kusukumwa na hali vile iko. Vilingi wa Mauvoo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.